Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tonse tili pano chala mmwamba pachabe sindilankhula, tikumvana? Ndifuna aliyense chala mmwamba, ndiye ndikufuna inu a Times muzungulise kamera yanuyo. Ndikufuna kuti Chakwera aziona kumene aliko. Aliyense chala mmwamba. DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Adati woye! Mwanamveka woye! Navicha woye! Tonse woye! Chipani chizikumvesa kukoma, sichoncho? Wakongeresa ngasangalale pano. DPP woye! Bwana VP, ulemu wanu, sinditha kutchula aliyense chifukwa cha nthawi. Ndapasidwa ntchito yoti ndikuzuseni mulankhule kwa ana adadi amene ali pano, koma ndimafuna ndisanakuzuseni bwana VP 2 minutes yokha. Bwana, ndimafuna ndiyankhe abale athu akatolika alemba kalata, ndiye akufunsa kuti kodi Chakwera ichi mwala ichi chatiphinjachi atati chosere ndani? DPP oye! Mwa ulemu wathu ndimafuna ndiyankhe azibusawo kuti tampeza amene atatichosere chimwala chimenechi. Ife niyeke Malawi tikumuziwa amene atichosere chimwala chimenechi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. DPP oye! Bwana, ndimafuna ndipereke chilimbikiso kwa Malawi, makamaka achinyamata amene tili pano. Kuyambira pa 16 September, bwana VP, boma tatenga kale ili. Tikungodikira pa 16 September apo poti pali electoral calendar, tikudikira date ilo tikangomalizisa. Abusa Chakwera mwayi anapasidwa kuti ayendeseko dziko lino, koma tsoka ndilo anapitako ndi mtima wokuba. Lero bwana agula mahotelo ku Dubai uku, manyumba kwina kulikonse kunja uku, akuti afuna azathawe, koma tizakupeza, tizakupeza. DPP woye! Sizoona inu bwana Mwanamveka munali Minister of Finance zaka 5 zapitazo, 4.5 mmene ife timachoka mboma, inu muli nduna ya finance, tinasiya ngongole less than 4 trillion. 4 trillion sichoncho? 4 years yangothayi pano tili pa 19 trillion. Tandilozereni inu ya Malawi ndalama imene yalowa pati, mukuiona pena pake? Nanga yapita kuti iwe Chakwera? DPP woye! Ndimafuna ndi kupaseni chilimbikitso. DPP kubwera mboma, DPP kubwera ndi mfundo za inu anyamata. Ntchito zinkanenedwa zija atakulembeni ndi atati. DPP woye! Fetereza atsika mtengo uja atatsitsa ndi adati. Chimanga chochipa chija chipezeka ndi adati. Musakayike, sitikugona mmene anenera Honorable Navicha kuti bwana APM sakugona, ifeso sitikugona, tikuphika maplani maprogramu chifukwa tikudziwa kuti awa kwawo kwatha. Ife tikulowa tikufuna tisinthe miyoyo ya Malawi. DPP oye! Bwana akuopseza kuti afuna amange APM. Nimafuna ndiauze kuti masewera awo akongeresi anathera kuchikangawa konkuja basi. DPP oye! Munatiphera nduna mbuyemo mpaka namwafika potiphera vice president. Musatitenge ngati zisiru. Musatitenge ngati anthu opusa. Mpaka munapasidwa Profesa Peter Mutharika ataona kuti Amalawi akuyenda pansewu akutumidwa, anazitaya, anafuna mtendere. Inunso Amalawi tikuwaona pano dera kuyenda zulozuloli mwachoka chothawa ku Mzuzu. Amalawi sakukufunani achakwera. Musakakamize, musakakamize, muswa nazo zinthu. DPP oye! Pomalizira pa 16 sikalekale, mukuona masiku mene akuthamangira. Pena ngati ndikogona ndidzazuke pa 15 September. Kusambasamba basi ukangowaponyera dati pa ndathana nazo. DPP oye! Chochita mukuchiziwa. Mwayiona Blantyre amene kuonekera, makampani athu atseka, maofesi ambiri asamusapita ku Lilongwe, ife tachosedwa zintchito, tili pa umphawi. Izi zimene mukumanena njala njala, ine muchidule ndikumangoti umphawi, chifukwa njala imakhala ya pamimba pokha, koma umphawi ndiye kutolo kusamba kubafa mangozithira madzi nosopo. Zinthu sizikuyenda, kusala pang'ono kuthawamo m'Malawi. Zonsezi zikutha pa 16 September. Tikananena kuti zikutha lero, koma tingodikira chani? Amalawi tapirira kokwanira. Nthawi ya salayi musataye chikhulupiriro. Adadi akubwera, adadi azapondapo pano, tiyabweretsa pano. DPP oye! Komanso ndikupempheni inu abale anga, ndikupempheni lipipatuyu mukamuluza ndenokha. Ndikumvana? DPP oye! Nthawi zina timasogoza dyera kutenga anthu. DPP oye! Magayi ize kayetu ya mundisokoneza. Nthawi zina timasogoza dyera, iya tione zina ndizitakaona zachakwerazi. Mbusa onama, mbusa onyenga, akutipweteka, osamva chisoni chifukwa cha dyera. Tione zina, mwaziona redi, tazionedi. Ndiye muli naye nyamata nzanga Lipipa, gwirisani, tigwire ntchito kuno, titumikire dadi kuno, zinthu zisinthe. Tikumvanedi? Ndi mawu amenewa ndikufuneni nonse zabwino zonse kuno. Pano ndi pa 10 ine koswesi anga ili sija ilo ndili Lipipayi. Ndife ma brothers, ndife ma neighbors, ndife ana adadi. Tikumvanedi? Osamayiwala, inu ndinu ana andani? Inu ndi ana andani? Ife ndi ana andani? Adadi waye! Bwana VP, ndikupempheni tsopano muime mwalankhule ana adadi amene aunjikana pano kuti amve uthenga umene mwabweresera. Zikomo kwambiri bwana VP. Nthawi yanu. Ani abidi alamule. Nyamwamai. Ani Malawi muno fazidifuna. Ani abidi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.